Di sini ada tim Genas dan tim Pistol. Wasit. Terjadi pergantian pemain dari Piston FC. Keluar nomor punggung 11, Aldi, masuk nomor punggung 9, Edgar. Pemain terakhir. Ini 16 besar. Terakhir, iya. Bongkar. Sadiki lai, ye. Meledak. Tetangga, tetangga. Tetangga ini. Tetangga, tetangga. Ini siapa apa? Kalau merah. Ada uang berbayar. Abang blok, abang blok. Aries. Kaka babak keberapa? Babak kedua. Kedua. Malah ada baru. Kas talapas tarpal. Itu bagus bola lai. Bagus bola lai. Weh, semangat, eh! Coba tuh, guys, eh! Weh! Weh, jang dolo buka. Sebelah orang buka. Belum, nanti Ini foto segala macam sih. Foto akan Itu ambil, datang terus. Mar, katong pas di pintu masuk, karena samua. Datang lagi biasa. Ada rokok di Jokkom. Lombo dipiara. Lombo apa? Lombo mo piara apa? Pensil ada butuh apa? Pensil ada butuh apa? Kosong tuh, kosong. Itulah dia semangat, kaka. Kapten yang marah-marah. Nanti apa kata? Iya. Bagus, eh. Sabantar apa kulkas? Karcis mana karcis? Simpang, simpang. Katong mo dapa. Ada mo dapa kulkas, simpang. Mo dapa oto pickup satu supaya langsung pulang akang. As, as, sisi angka siru. Aduh. Maso dalam gawang sudah. Maso dalam gawang. Maso dalam gawang. Lah, itu kan apa masih terobos. Yang ada di tangan tuh. Sadiki aja. Terus, Mama. Jadi ini pasti dia nonton di final. Selamat, Endo. Semangat, Heru. Bisa, bongkar gawang. Dukung mana saja itu menang, juara dukungan. Sampai menang itu dia. Tadi bilang mampos, sekarang tuh mau isi gawang. Maso, Dek, maso, Dek. Lain mana? Ade Gena selfie. Ade Gena suara dolo. Kakak supporter. Ade selfie. Maju, Ade. Hati-hati. Sadiki lai e. Kanan kiri katong dukung samua, katong dukung. Aduh. Maju dia. Bongkar lapangan. Kartu kuning. Seng, sorry dong. Oh, nanti kalau dia sudah di kapala di sini, saya kartu kuning. Orang belakang dua, cek. Main kan tengah malam, iya. Kalau karena contoh kemarin, palingan jam 7 selesai. Sudah, iya, sudah. Jadi tadi beta kas makan. Maju. Dari tadi kan cuma gitu. Petasan dulu. Petasan dulu. Heru, semangat, Heru. Babak kedua selesai dengan skor akhir 0-0. Pertandingan akan dilanjutkan dengan babak tambahan waktu. 100, 105, 110. 110, berarti kenapa 15? Berarti waktu itu katong punya kan pertama kali itu 110. Su HB normal. Ya, katong pung baju, mo biking baju apa tuh? Baju ranting lai. Ranting, ranting, ranting. Baju ranting. Saya baju ranting. Bisa, bisa, tapi tambah harga. Iya, kalau seukuran kemarin papa, iya. Kas tau apa secret tuh? Sampai dulu deh, kalinya sakit. Si mama pindah. Ini pasti salah pake Petra, ini kasi nyalis punya. Barang Petra pake Petra. Aduh, Adia. Semangat, Dio. Ikon pake baju apa? Oi. Rans, baju Rans. Egon Rans skali, bo. Cinta ranting cola fide. Yesus, ini baju katong anak. Baru Yosi pake terakhir kemarin tuh, Yosi pake pada itu kan. Dia punya, sementara Abin punya di Randy, Randy. Ini tuh harus ada mas. Tetangga semangat. Tetangga semongko. Joget, siap, joget. Siap, siap. Ada? Ada kah? Ada kah? Ada, sayang, ada. Ada mau bayar. Wasit. Terjadi pergantian pemain dari Piston FC, keluar nomor punggung 6, Aldo, masuk nomor punggung 8, Ari. Hidup Ari. Semangat, semangat. Tetangga semangat. Ini supporter katong anak, katong anak, Pet Boys. Pet Boys, Sengo Bang. Tunggu, katong anak masuk, katong anak. Alamak. Mati beta kalo su di katong anak-anak. Seng pake apa? Seng pake. Pemanasan dulu, Bang. Pemanasan dulu, ini pemanasan. Iko, bisa. Belum, belum. Heru, semangat. Semangat, Heru. Siap, ca, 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 ca. Sadiki lai, ye. Ao, kamong dua baku pukul sudah. Baku ciam. Weh, su kapala sundul, saroba. Wah! Sadiki lai. Yegi, jasi sama e. Blaster. Semangat. Wah! Mangala sadiki lai e. Jatuh cinta sama Ade Monica. Piston berapa nih? Piston berapa nih? Dia tetangga. Babae, babae. Ade! Wuh, bale, bale. Aduh. 47 kan? Kenapa dia kamu garis sablah lai? Wih, kayak kapten ini masih ada obat. Ya. Ya. Aduh. Ya. Ya. Iya, kenapa? Tambah waktu, 5 menit. Ini 20 menit. Cepat, cepat, cepat. Oh, itu bilang cepat-cepat. 5 menit. Hah? 5 menit, Tirsa, 5, 5, 5 minutes. Semangat, semangat. Asik. Ini seng cemen. Berdoa, berdoa. Begitu kayaknya. Semangat, Gena semangat. Piston semangat. Tetangga, tetangga. Wah, alay. Kurang kuat. Dua, dua, cemongko. Lagi dong. Cemongko, cemongko. Ah, pada dia. Ah. Tusu, tusu. Semua dia. Woi. Merah. Iyo. Ka bawah sadiki, kaka. Iyo, kaka, kaka, dia tau lemos. Sadiki lai, eh. Eh, eh, tetangga, eh. Tetangga nih, dah. Meledak, meledak. Tetangga semangat. Ih, Bapak Eri. Semangat dulu. Semangat dulu. Ade, kasi semangat dulu. Maju, Ade. Semangat, semangat, semangat. Apa HP? Apa HP? Eh, HP. Jadi sudah tadi salah ya? Apa tadi? Oi. Eh, bisa ambil. Eh, lagi, lagi. Oh, ini. Oh, dia ini deng katong. Tetangga. Tetangga sana. Abang siapa, Bang? Udah? Udah, udah deh. Ada, Mat. Beta tuh tandai cuma pas wrestling tuh, padahal itu dekat badan, tapi tandai pa beta dia kan. Wih, dia pung rambu lurus e, kang e. Asli bagitu. Bala tenga. Sengas. Simpan dolo, sama iPhone tuh. Ose lai batul-batul, ose. Eru, nai Eru. Aduh. Selamat, sayang. Jang marah-marah, tetap tenang. Tenang, tenang, tenang. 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 waktu selesai dengan skor akhir 0-0. Pertandingan akan dilanjutkan dengan babak adu penalti.